Ole in chu Sunday te ni a wal nuama kan leng vel don ni hi chuanin kan len na tur tlang hi mual nuam pia deuh hlek ani a mual nuam tlang pia deuh hlek a khan beram tlang an ti kha oma khiti lai vel khi beram tlang chu ni ta ni chu chuanin ati han nuam em a azol nuam tukani chu so ti lai te so beram tlang vek khan tiang kan kal se langa no pang ho pon phur khop mai nuam kan ti tlang ani hi ke akal se langa ya so ta kan hnung lama sawn motor kan da a so ti lai so kan len na tur tlang ania le hei kong a che ang reng ema hei khwar te lo oma kor ni om tak ani khan malte te in kan kala achang le no pang puwa kan han ngai thul chang le kan ngai thul ase anuam don ne em ani kan kal ze lang Christine kan bor em a Christine te po e tur handa te u kata e thadin an king du tlat boxa chen ta kan khai saknga nuam hin ti ve em ani so tilaya sonin na pai min kal san to a kan thleng ve trep to kan kal ze lang hei kungpui kan po thana kanom na kan na ka he tilai hi ni a khi tilaya khan kan kal don ani anuam ton lut tuk ta hian ge ta hian kan lutanga mi huana kan leng ve top ni chu ani tu te po kan sha chuang lawa kan kal ze langa hei anuam lut tuk I hetia nim tam deuh ang hirin ai takin afaya anuam em a afai han ti lem khan mo hei tini ka soyang o thingkung hi om lawa rohmun ani deuh meya tihanin khitilai khanin apa khan lawan thudiam to khi pher te kan kenga lawan thudiam to mun te lo kok kwa zet mene hetiang ang hianin rua hi tam em a ti han in ton bok thlar khi tiang ang khan mo in ton bok thlar a in ton bok po ni lo un khata khan an tau za hau vel ne chu chan khi khan ati dang dai to pa ti nuam to pa thalak te po nuam don ne